Mereka itu bisa batuk dan pilek karena cuaca ataupun karena lingkungannya nih. Beberapa waktu yang lalu banyak nih di sekitaran itu pada batuk. Nah, pertolongannya buat yang batuk dan pilek karena itu menyangkut banyak dahak. Nah, kita siapkan itu biasanya Mami pakai diffuser buat merekanya itu supaya nyaman seperti itu. Nah, biar mereka cepat sembuh, supportnya apa? Supportnya biasanya itu vitamin. Nah, Mami kasih apa nih kemarin? Ada rahasianya. Kasihnya itu, halo Dog Lovers, kembali lagi dengan keluarga kami yang asik, seru, dan lucu. Apalagi kalau bukan Cipas Family. Beberapa waktu yang lalu di Cipas ada yang batuk dan pilek nih. Nah, Paws Lover punya pengalaman nggak? Seperti itu. Kalau yang punya, Mami sharing nih, mau sharing. Tapi sebelumnya jangan lupa di subscribe ya. Ada beberapa sebab mereka itu bisa batuk dan pilek karena cuaca ataupun karena lingkungannya nih. Beberapa waktu yang lalu banyak nih di sekitaran itu pada batuk. Nah, ciri-cirinya apa nih kalau batuk dan pilek? Biasanya itu matanya berair, terus hidungnya itu basah, dan nafasnya itu cenderung berat, dan dianya tuh dan itu nggak berhenti-berhenti seperti itu. Itu salah satu ciri-cirinya. Apa aja nih pertolongan pertama yang bisa dilakukan kayak kemarin itu di Cipas seperti apa? Nah, pertolongan pertamanya, kalau misalnya ada gejala mereka itu terkena batuk dan pilek, segera pisahkan dari yang lain. Nah, terus keduanya apa? Sterilkan ruangan yang bekas mereka tempati seperti itu. Misalnya di kandang ataupun pas di kamar, segera sterilkan dengan disinfektan. Karena itu mereka kan pasti jilat-jilat nih, dan itu menyebarnya cepat banget. Nah, jangan ngambek. Pertolongannya buat yang batuk dan pilek karena itu menyangkut banyak dahak. Nah, kita siapkan itu biasanya Mami pakai diffuser buat merekanya itu supaya nyaman seperti itu. Nah, alat yang paling penting itu ada di alat nebu. Nah, nebu, Paws Lover boleh beli nebu seperti ini. Ini berguna banget. Biasanya sih buat manusia juga bisa. Nah, nebunya seperti ini. Mami pakai belinya di e-commerce ya. Bisa nanti cari di e-commerce. Nanti coba dilihat. Nah, ini Mami yang punya seperti ini. Ini cukup banget dan awet, pakai banget, udah dipakai beberapa tahun. Nah, pertolongannya lagi kan udah ada alat nebunya. Nah, obat-obatan apa saja yang dimasukkan ke dalam nebunya? Nah, siapkan punya NaCl. Ini NaCl. Udah gitu beli ini Ventolin. Ya, beli Ventolin. Terus beli Bisolfon. Ada Bisolfon, tapi bukan yang obat batuk. Carinya yang larutan. Ini emang khusus buat nebu. Nah, 3 macam ini pertolongan kalau memang dianya itu ringan gejalanya. Nah, kalau memang udah cenderung berat, harus dipakein antibiotik di dalam nebunya. Nah, Mami kebenaran udah diresepin sama vet yang terdekatnya, dipakein Gentamicin. Nah, dipakein Gentamicin. Ada resepnya ya. Tuh, seperti ini. Ada resepnya. Tuh. Seperti itu. Berapa kali nebunya? Nah, nebunya itu bisa 1 kali 1 hari kalau memang gejalanya ringan. Tapi kalau berat banget, misalnya dianya berair banget dan kayaknya berat, napasnya berat banget,
Nah, bisa 2 kali, pagi dan sore. Nah, caranya seperti apa? Yuk kita praktek aja. Oh iya, sebelumnya lupa. Nah, karena di Nebu itu butuh ibaratnya ruangan tertutup supaya bisa masuk. Nah, siapkan box seperti ini. Ada di e-commerce, bisa nanti linknya di bawah ya. Mami belinya di e-commerce sayang. Belinya di e-commerce. Nah, ini cukup banget bisa buat mereka taruh di sini. Nah, yuk Koko Cipas kita praktek. Sayang sini. Ya, nah. Masukin doginya ke dalam, ya. Nah, masukin dulu ya. Nah, udah gitu siapin alat-alatnya. Tuh. Siapin alat-alatnya. Nah, siapinnya bagaimana ini? Pakein itu. Ini ngambilnya 0, berapa? NaCl-nya 2 mili. Pakai itu. Nah, kita juga punya nih, apa sih, suntikan. Nah, suntikannya 2 mili buat NaCl-nya. Tusuk. Nah, ini buat persediaan. Jadi airnya itu 2 mili. Nah, masukin ke sininya sayang. Tuh. Masukin ke sini. Udah gitu Ventolinnya itu 10 tetes. Nah, ini kalau udah dibuka, masukin ke kulkas ya. Masukin ke kulkas. Dibuka, langsung ditetesin seperti itu ke dalam ini 10 tetes. Nah, terus larutan bisulfonnya juga ini juga sama, masukin bisulfonnya itu pakai pipet 0,25 mili. Ini pakai yang kecil ya, suntikannya 0,25 mili, masukin ke sini. Nah, karena nggak ada yang batuk dan pilek di Nebu, jadi maminya nggak usah masukin. Ya, masukin ini 0,25 mili, yang ini 10 mili. Nah, kalau gejalanya berat, pakai antibiotiknya itu gentamisin 0,25 mili. Campurin semuanya. Ini tuh nutupnya kumaha. Tuh kan, nggak bisa nutup. Nah, oh ininya di atas, ininya di tengah-tengah, dimasukin tuh. Ininya dibuka, pastikan dianya tertutup, nyaman. Kayaknya mau dikasih, udah itu ininya dinyalain tuh, keluar asapnya. Nah, ininya masukin aja, pasang di dalam seperti ini. Nah, sampai habis tuh, tutup ininya tuh. Nah, sisain segini aja, tapi dianya itu gitu. Ini cuman cetek aja 10 sampai 15 menit, tergantung dianya habisnya. Kurang lebih seperti itu. Ya 5 menit dilihat dulu. Kalau memangnya udah habis ya udah. Tapi biasanya sih 10 sampai 15 menit, kan karena banyak cairan tuh. Tadi ini nggak dimasukin. Tapi caranya siapin ini suntikannya, jangan lupa ya, buat ibaratnya buat pakainya biar pas, cari yang kecil 1 mili. Kalau ini yang 5 mili, yang 5 mili bisa dipakai buat di sininya, buat NaCl-nya. Kalau yang lain kalau ditetes ataupun di mili. Kalau ini kan pakainya tetes 10, yang ini pakainya mili, seperti itu. Ya, biarkan dia nyaman, itu membantu banget. Nah, sementara di Nebu, maminya kasih tahu nih,
pertolongan yang buat batuk pilek itu biar mereka cepat sembuh, supportnya apa? Supportnya biasanya itu vitamin. Nah, Mami kasih apa nih kemarin? Ada rahasianya. Kasihnya itu transfer factor. Nah, TF. Sehari berapa kali? Maminya kalau lagi sakit sehari bisa sampai 3 kali. Pagi, siang, sore kasihnya. Seperti itu. Belinya di mana? Bisa di link ya. Kalau enggak bisa DM juga. Nanti Mami kasih linknya boleh. Nah, ini. Nah, ada lagi. Selain ibaratnya transfer factor ini, pertolongannya obat. Nah, obat kalau memangnya nggak ke dokter, jadi Mami kasih yang ini. Nah, dikocok-kocok. Biasanya ada 0,5 sampai 10 tetes. 2 sampai 3 kali dipakein ke mereka. 2 sampai 3 kali ditetes, tapi ini kan ada tetesnya. Tetes, tapi jangan langsung dari sininya. Kita tuangin ke ini lagi. Ya, kocok dulu. Kocok baru diituin. Nah, pakainya ini Maminya. Kalau misalnya nggak membaik, kan di Nebu udah nih. Tapi kalau nggak membaik, kalau misalnya nggak mau pakai obat yang ini, bisa ke vet terdekat ya, minta obat ibaratnya yang diresepkan sama dokternya buat batuk dan pileknya. Tapi kemarin sih Mami pakai yang ini, dan di Nebu rutin mereka nggak ada yang ke dokter sih, seperti itu. Oh ya, jangan lupa kalau misalnya doginya yang terkena batuk dan pilek, pastikan mereka itu cukup istirahat dan pisahkan dari yang lainnya. Jangan biarkan mereka itu lari sana, lari sini. Kalau bisa pisahkan dalam satu ruangan biar dia cukup di ruangan itu aja. Kalau memang diharuskan di kandang, ya biarkan dia sendiri. Nah, sekian dulu ya dari Mami. Semoga berguna. Bye-bye.